30 banh jiem munc, mueiz dauh mungv banh jiem munc nyangc waac, nzamx FABC nyangv dongh ndaaih faanv waac dinc, yamx naaiv Fi^lipv^bin Gokv naaiv. Mueiz noiv dauh ninh nor ziangh hu banh daic borngc doic yamx naaiv mbae. Saangc nyangc saangv maengc, saangc jiem munc nyangc baeqc youz o cai laeh, naaic doix dauh borngc juc ninh ndorm nqumh naanc hoic maa, juc nqumh hoic, juc yangh yienx hnoi, juc maanc hoic, juc munc maangh maaih cau mai, jouc jomc njuh, duix njaah saaix naanv nyangc jauv ningc. Maaih naaiv dinc bangc kaux, kaux nqungc youc nqangv, kaux niv youc hlaax, meih womx njiou setv juh, hanc gan nqaaiv ningc. Youc maaih naaiv doix dauh faatv gaang saengv setv ceix daaih naaic ndeic. Youc maaih naaiv manv fangx banc, saangc njorngv nyangc nqungc ndiev munc, jiem munc laeh, mbuox naaiv naaic kuh gan oix taanv hunx nyouh ndorm mungv. Naaiv kuh gan se sienx haaix cang zuqc banh, ziouc zuqc nquaanv nquaih nyangc saangv maengc. Se gorngv nyouh ndorm doix dauh nomh gan baav nyangc maengc cou yorngv naaic, gunv njoux nyouh mungv njaah ninh nor dongh ndaaih gornx ningh mbae. Janx Yesu Giduc haih banh nyangc jouc. Yesu kungx hungh sin dorn nqeic sang mbamv munc, yaac kungx dorngx daaih weic jaic yietc torngx nyangc doic. Weic janx Yesu sang maengc eix jouh nyangc waac. Banh janx kungx hungh sin faah sin dorn sin ndaangc, banh daanh njang faah dangx horc linh mun waac dauh. Yesu Giduc zuqc daic hunx banh zuqc saangc. Yesu daic njuh nanv saangc daaih, janx jouh zuqc saangc yungh guaax. Banh janx Yesu hanv duqv jouh guaengx njuh torx. Banh janx Yesu hanv duqv fei guei naaiv saangc nyangc maengc. Banh janx Yesu duqv jouh duqv ndaangc yiem nyouh. Banh janx Yesu duqv gorn jouh yiem dorngx. Banh janx Yesu juv maanc gorn mun oix hoic. Banh naaiv orn lorz maa gunv gorn borngz juv jouh. Naaiv ndie juv jouh weic duqv fei Janx Yesu duqv saang zoux hnyangx dorn saah. An Janx Yesu duqv gorn jouh yiem dorngx. An Janx Yesu maa jeiv gungx yiem yietc dorngx. Banh hun fin dangx goiv waanc banh hnyangx saang maengc. Banh hnyangx saang maengc hanc haic luoqc yiem nqongh hoc. Singx doic gaengh kouv weic ninh nqongh hoc, weic banh sienx Janx Ziouv Yesu. Zoux saa bun banh ba'youz oix taaih doix hanc banh duqv diqv borngz doic yiem naaiv gauv horh dauh joux nqongh hoc nyangc geh. Naaiv se gorngv njorngv nyangv ga'mv bouc hunx banh mueiz laanh yiem naaiv nqongh ndiev. Gorngv taux joux nyangv sanc nqeiv sanc jaux. Gorngv taux joux nyangv sanc nqeiv sanc jaux se norm sanc njorngv hunx banh mueiz laanh nyangc maengc saangc naaiv mbaamh gaax nitv deic. Joux nyangv waac gorngv joux nyangv nqeiv se daaih yungh ba'nyangc hornc, yungh ba'nyangc maengc. Youh hunx ba'nyangc siemx janx haaix luqv hunx banh mueiz noiv nipc zatc joux yaac joux nyangc waac faanx. Naaiv se norm sanc njorngv gorngv taux sinx horn nyangc nyinh hopv nyangc njaix hnangv deix yiem naaiv mbaamh gaax nitv deic. Banh nangc maaih yaac joux Yesu Giduc nyangc ga'njaav, banh maaih beih duqv janx bangc kaux joux sipv joux yaac daaih oix zoux oix hungh yaac ba'nyangc maengc gunv ba'nyangc maengc deix. Banh maaih beih duqv gorngv saangv maengc nyangc nangv gorngv saangv maengc nyangc womc, gorngv tinc horn nyangc nangv gorngv tinc horn nyangc womc mbi doix lui-hungh. Gorngv taux yiem naaiv mbaamh gaax nitv deic, banh saangc yiem naaiv mbaamh gaax nitv deic ba'nyangc dinv daaih aqc nyangc jaux, banh mueiz noiv nyinh buoz dan. Se gorngv banh nangc yiem naaiv mbaamh gaax nitv deic ai nyinh ai hopv yiem naaiv nitv deic nangc mbuo noiv ndaaux, a'hnoi buoz dan naaic ndongc ndiev banh nyou saav weih banh ai gomv bouc ni. Yiem naaiv mbaamh gaax nitv deic banh nyou saav oix nyinh bouc. Se gorngv taux saangv maengc nyangc jaux gorngv tinc horn nyangc jaux naaic ndongc ndiev banh naaiv mbaamh gaax nitv deic lauz ndiev banh naaic ndongc laanh a'donv banh a'nor leiz-baaix banh yangh duqv nyinh a'donv banh yangh ningc baaix orn joux banh yangh duqv horh joux nyangc waac ndaaih yungh banh yangh tinc horn yungh banh yangh saangv maengc. Weic naaiv banh yangh saangv maengc maiv luqv banh yangh saangv maengc jaic yangh juv naanh juv nqomh juv maanc hoic naaiv mbaamh gaax nitv deic. Ninh hnoi banh mueiz laanh luqv janx go gon dorn caav janx joux daaih banh oix zuqc horh beix joux nyangc sanc nqeiv sanc jaux. Hunx banh yangh siemx janx sou dangh yaac joux nyangc ga'ndaangc banh yangh saangv maengc luqv banh yangh tinc horn luqv yaac joux nyangc waac faanx. Hunx banh m'houh m'ndou doix lui-hungh hoc nyangc jaux daaih hoic zuqc m'ndou doix nyangc jaux gorngv maanh nyangc jaux daaih hoic zuqc banh. Ninh hnoi banh yaac gorngv banh ba'youz oix daaih doix horh oix nor haaix dauh gorngv kuh janx mbi nyanc. Kuh janx mbi nyanc, yiem naaiv banh fatv Ging-Sou gorngv taux joux nqongh hungh jaauv saangc banh mbaamh munc eix naaiv nyangc haengc saangc. Yaac dinv deic douh souv 1 Yonv 27 fu'joux gorngv joux nqongh hungh jaauv banh mbaamh munc eix naaiv nyangc haengc. Joux jaauv dauh munc hnangv naaiv nyangc haengc leiz, nongh naaiv nyangc haengc mbi jaauv saangc dauh munc dorngc, dauh munc caav daaih. Yiem naaiv joux waac gorngv jaauv eix joux nqongh hungh nyangc haengc mbi doix lui-hungh. Banh mbaamh munc se naaiv simx, naaiv simx, naaiv tinc horn. Njoh hanh yiem naaiv saangc, yiem naaiv seix saangc seix ziepc seix se taux ba'nyangc simx nyei ga'njaa. Njoh da'nyeic gorngv taux banh se naaiv horn. Banh dauh munc se naaiv horn. Horn se naaiv haaix nyouh nyaic ndatc dorngv nyangc jaux. Naaiv se gorngv taux horn. Njoh da'faam gorngv taux banh dauh mbaamh munc se naaiv dinv daaih aqv. Dinv daaih aqv se banh lomc ju lomc norm nyangc jaux. Se naaiv simx nyangc jaux gorngv horn nyangc jaux se banh mbaamh munc maiv naaiv maanc haaix lomc duqv ju lomc duqv norm. Yaac banh mueiz laanh nyangc ga'njaa. Naaiv se joux jaauv daaih naaiv i hungh banh mangc mv fatv, se o hungh banh mangc fatv. diemv ntaic. Guaih gornx Ziouv Ngongh Hungh jaauv haaix banh daaih munc cingx naaiv gengh zouv gorngv Ziouv Ngongh Hungh nyangc dom jauv jaauv banh daaih munc daic. Ziouv dih hunx banh daaih munc, Ziouv gorngv oix zuqc fotv borngz yiem naaiv mbaamh gaanx niv deic, borngz laanh naaiv norm niv deic. Njoh Muic Hungh oix zuqc fukc banh mbaamh munc, hunx banh mbaamh munc gunv yiem koi nyangc mbiauh, yiem ndamv-nqongh nyangc norngc, njoh yiem naaiv mbaamh gaanx niv deic, haiv nyorngc naaiv niv deic nyangc naaiv waac. Ziouv Ngongh Hungh guaih gornx naaiv nyangc gau nqaauv jaauv banh mbaamh munc, se hunx mbaamh munc ga'nangv naaiv nyangc haengx saangc, geix se naaiv buqc fanh, da'yietv fanh se naaiv dimc nyau, da'nyeic fanh se naaiv dinc horn, da'faam fanh se naaiv dinv daic aqv. Njoh Ziouv jaauv banh daaih hunx banh naaic dinv daic aqv, hunx banh naaic dimc horn. Naaiv se Ziouv Ngongh Hungh jaauv daaih hnangv naaiv nyangc haengx saangc leiz, se naaiv mbuo naaiv fanh banh mbaamh munc. Ziouv nyangc ei gorngv Ziouv nyangc ziex i jaauv banh mbaamh munc daic se yiem naaiv mbaamh gaanx niv deic, hunx banh naaic fotv torngv yiem naaiv mbaamh gaanx niv deic. Yiem naaiv yiem gengh souv dangv ga'ndaangc ndiev wuov ndiev gengh souv jaax daaih. Mbiv banh jaa mangc Ziouv nyangc waac gorngv Ziouv nyangc nqeih tauv naaiv ndiev, banh fatv Ziouv nyangc waac gorngv Ziouv nyangc nqeih gorngv daaih. Nyangc waac gorngv naaiv nyangc nqeih se sanx, sanx ndorngv, sanx norngc njorngh, hunx banh nqungc ndiev munc. Banh mangc fatv naaiv mbaamh gaanx niv deic, Ziouv naaic gorngv Ziouv Ngongh Hungh oix saa boqc hunx banh mbaamh munc fotv borngz yiem naaiv niv deic. Njoh hunx Muic Hungh fukc banh hunx banh mbaamh munc gunv die yiem koi nyangc mbiauh, njoh gorngv yiem ndamv-nqongh nyangc norngc, gorngv yiem naaiv niv deic haiv nyorngc naaiv maengh naaiv siv saangc yiem naaiv mbaamh gaanx niv deic nyangc naaiv waac. Naaiv ndiev banh da'ndoih nyaic da'ndoih corngv mangc, da'ndoih nyaic mangc jiex yiem naaiv mbaamh gaanx niv deic haiv nyaic haiv gorngv haiv saangc nyangc Muic Hungh, banh fatv banh mbaamh munc se naaiv daix zinc guai yiem naaiv mbaamh gaanx niv deic. Naaiv nqeih gunv banh mbaamh munc, njoh hunx banh mbaamh munc naaiv nqeih gunv Muic Hungh yiem naaiv mbaamh gaanx niv deic. Banh mbaamh munc youc haiv zangx, youc haiv ha'lienh, youc naaic sinx horn saangc yiem naaiv mbaamh gaanx niv deic. Njoh banh mbaamh munc youc naaic dorngh maengc fingx jauv ga'hnangv Ziouv Ngongh Hungh leiz Ziouv jaauv banh saangc daaih. Ndongc naaic, banh saangc yiem naaiv mbaamh gaanx niv deic, Ziouv gorngv baaux waac hunx banh, gorngv banh oix zuqc fotv borngz yiem naaiv mbaamh gaanx niv deic ga'hnangv mangc zoux ngongh nyangc dingx douz, mangc yaac koi, yaac wang baengh nyangc yaac daaih ningv leiz. Ninh ndiev banh borqv meih mbi maiv maanh nyaic mangc yiem naaiv nqungc gamv ndiev, se banh mbaamh munc fotv horngh naaiv mbaamh gaanx niv deic. Maiv naaiv dauh dauh njaah hoic, maiv naaiv dauh dauh njaah deix, maiv naaiv dauh dauh njaah aic hu anc. Banh mangc sou saengv naaiv mbaamh gaanx niv deic weic naaic maiv naaiv horn, maiv naaiv simx. Jienv ninh naaiv mbaamh gaanx niv deic Muic Hungh sou saengv juv deix juv deix guaaic njuov, njoh nanc youc maiv naaiv daix zinc ga'hnangv banh mbaamh munc. Banh mbaamh munc se Ziouv Ngongh Hungh jaauv daaih ga'hnangv nanc leiz norm gunv muic hnaangx. Ndongc naaic, Ziouv gorngv fotv horngh naaiv mbaamh gaanx niv deic hunx ga'hnangv zoux ngongh nyangc dingx douz, mangc yaac wang baengh nyangc yaac daaih ningv. Naaiv youc sienx doix njuov hunx naaiv ndiev banh borqv meih mangc nyangc jauv, youc doix njuov Ging-Sou nyangc waac. Gorngv dauh ga'ndaangc ndiev Ziouv Ngongh Hungh jaauv da'yietv doix munc se da'yietv dauh se Aa^ndam. Da'munx dorn nyangc mbuo heuc Aa^ndam, da'munx jaav nyangc mbuo heuc Iwaa. Aa^ndam daic yaac dinc horn nyangc jauv, daic yaac zangv maengh nyangc jauv, dimc nyangc jauv, weic naaic lorngc soiv. Yaac dinv deic douh da'nyeic Yo^han 17 joux naaiv gorngv, yaac naaiv mba'zaav ga'njiex beiz duqv nqorngv, gornx beiz duqv hlo, nyauc ndorm nor guiv nyinh taux mbaeqc. Nyauc nyinh taux naaic hnoi nyauc ndorm sienx juv daic nqox. Hnangv naaic, Aa^ndam gornx Ewaa maiv mungv Ziouv nyangc waac. Naaiv deix Ziouv njaaux naaiv deix mun deix nyinh, naaiv deix nyinh juv lorngc juv daic njoux. Daic se daic yaac dinc horn, daic maiv duqv naaiv zangv nyangc maengc. Daic eix geix se nqeiz nqoiv, banh mbaamh munc nqeiz nqoiv gornx Ziouv ningc. Nqeiz nqoiv yaac zangv nyangc maengc, gornx da'gueix nyangc maengc ningc. Yiem naaiv banh da'ndoih nyaic mangc, yiem naaiv nqungc gormx ndiev, mbaamh munc fotv horngh njorngh, gormx naaiv nqungc gormx ndiev njoux njuov. Haiz gorngv muic hungh waac, youc naaic muic singx munc naaiv mbaamh gaanx niv deic. Naaiv deix muic laanh yiem naaiv mbaamh gaanx niv deic se naaiv deix maaih beiz Ziouv Ngongh Hungh mbienx manv. Naaiv se lorngh mbaamh munc nyangc gorngx jorqv, guv jorqv, samx zoux lorngh zoix nyangc da'yietv torngv munc, njang nqeiz nqoiv Ziouv Ngongh Hungh ningc. Deix nyangc zangv maengc gornx dimc nyau, daic guaix ningc, dinc horn gaatc satv nqeiz nqoiv Ziouv Ngongh Hungh ningc. Liuz maiv baac yie duqv joux gong hungh. Daic yaac mv zinh mv nyangv jauv, daic yaac mv zinh hnoi nyangv jauv. Naaiv se nqeic nqoih. Se gorngv daic yaac mv zinh mv hnyouv nyangv jauv se banh mbaamh munc nqeic nqoih joux gong hungh nengc, yaac maiv baac yie duqv joux gong hungh mbi manv. Ndongc naaic banh yaac naaiv mbaamh gaanx nitv deic banh yangh nengc baaix maan, baaix naaiv waac, baaix naaiv kaux naaiv mbaamh gaanx nitv deic, naamh naaiv mbaamh gaanx nitv deic daic haux ba'nyangh maengh, haux ba'nyangh horn, hunx banh duqv yamh nqorngv. Se gengh tov gorngv naaiv ndamv nyangh jauv maiv naaiv doix lui-hungh haiz zangh duqv ba'nyangh horn, gorngv zangh duqv ba'nyangh maengh ndouh. Satv latc joux gong hungh maiv naaiv doix lui-hungh haiz zangh duqv banh mbaamh munc yiem naaiv mbaamh gaanx nitv deic. Daic yaac mv zinh horn nyangh eix nqeiv. Se daic yaac mv zinh horn banh mbaamh munc daaih ndiev daic yaac mv zinh horn nyangh jauv, se zinv daaih zinh horn nqeic nqoih zinv daaih aav nengc. Wuov dauh munc maiv naaiv dorngv maengc, maiv nyaic doix lui-hungh, yaac maiv fatv doix lui-hungh, maiv beic doix lui-hungh. Naaiv se daic da'nyeic heic. Daic naaiv da'nyeic heic se yaac mv ba'nyangh zinh horn nqeic nqoih zinv nengc. Se gengh tov mbuo yaac kunx batc ba'youz oc se doix zinh horn nqeic nqoih ba'nyangh zinv, ba'nyangh zinv daaih aav juqc daic nengc guaix nengc. Se zinh horn maiv daic. Weic naaiv banh mbaamh munc yiem naaiv mbaamh gaanx nitv deic lorh joux maaih jangx fatv, banh mangc naaiv mbaamh gaanx nitv deic banh borv maaih mangc jaa mangc. Yiem naaiv mbaamh gaanx nitv deic wuov ndamv lorh joux maaih jangx fatv, maaih jangx haiv janx joux, nanv deix njangv junh ningh lorh daic dorh daic aiv maanc. Daic ndaangc haiz ba'nyangh zinh horn samx waanc da'baeqv. Banh wuov ndiev banh lorh joux maaih jangx borngh wuov ndiev, wuov ndamv munc maaih jangx janx joux wuov ndiev. Nanv deix yaac maanc nyangh buoz-ndiqv, yaac daic nyangh jauv, yaac jupv mitc nyangh jauv. Nanv deix maiv nyangh munc gu, maaih se daaih dauh seix daic. Nanv deix gorn junh ningh lorh dorh munc dorh gorngx junh norm laengh bienv zangh-njaanc daic ngorc dapv deix nyangh njiec faaux nyangh samx waanc da'baeqv gorngv jaa deix dimv se zinh horn. Ei ndongc naaiv banh doic ba'youz sai doix banh doic nyaic mangc. Ndongc naaiv ngongh ndiev munc gorngv haaix lenc njiec faaux, daic nengc siang-junh lorh dorh gorngx daaih nongc aiv bienv laengh siang-janx luqv ndaengx ngorc dapv nyinh njiec ningh ndan jamv jiem nengc nyinh. Ndongc naaiv jeiv haaix lenc maah. O, banh ba'youz sai doix yaac naaiv Ging-Sou gorngv banh yaac maanc nyangh buoz-ndiqv se gunv zauc yaac gunv zauc. Maiv naaiv doix lui-hungh haiv ai hunx banh duqv nqorngv, yaac maiv naaiv doix lui-diuc jauv nqorngv hunx banh yiem naaiv mbaamh gaanx nitv deic. Gunv daic yaac gunv daic, gunv guaix yaac gunv guaix, gunv zauc yaac gunv zauc, ba'nyangh zinh horn nyangh jauv. Weic naaiv, naaiv mbaapv nanv deix meih bienv laengh siang-janx luqv, nanv deix njang lomc dueiv daaih, ba'nyangh njiec ba'nyangh faaux ba'nyangh seix, maaih se gorngv doix dauh daic nengc yaac maanc nyangh buoz-ndiqv wuov ndiev, daic nengc nanv deix norm bienv siang laengh siang gluix daaih, gluix zatv ndaix mungv daic nengc njoux njang nyorpc jorc wuov ndiev nanv deix aiv maanc nor song hlo singx naaic. Hnangv naaiv ndiev wuov ndamv aiv maanc nyangh munc njongc naaic. Cho nên aiv maanc nyangh munc nanv deix njang gorngv orn aqv diuc oix joux waac gorngv heuc ai jauv jouh, jauv jouh, jauv jouh se ndongc naaic. Jauv jouh se aiv maanc nyangh jauv. Ba'youz sai doix aac, banh dangh laaiv nqeic nqoih joux ningh gox, banh daic yaac mv zinh horn, daic yaac mv zinh nyauv, hunx ngongh ndiev munc damh jengv daic yaac mv zinh nyauv nyangh jauv se munc maiv beih joux gong hungh, youc zinh horn gaatv satv joux gong hungh nengc, maiv naaiv dinh bangh, maiv naaiv dinh baih, banh yiem naaiv mbaamh gaanx naaiv deic banh daic yaac mv zinh nyauv nengc, ndiangx ngongh ndiev munc damh jengv gorn joux gorngv hoh an joux. Banh yiem naaiv mbaamh gaanx naaiv deic maiv naaiv daaih laanh diuv duqv mblatv joux gong hungh nyangh minv maic, maiv naaiv maanc diuv duqv mblatv joux gong hungh nyangh ga'ndaangc, se mueiz laanh wuonv maiv beih joux, se weic banh beiz duqv Ging-Sou gorngv ba'nyangh daic yaac mv zinh njoh. Dangv ga'ndaangc ndiev lorngh coiv banh mbaamh munc daic yaac mv zinh njoh. Yiem waac daaih yangh mueiz laanh daic nyangh jauv gunv guix ba'nyangh maengh ningc, banh maiv haiz naaic deix dorngh gorn joux. Ndongc naaic doix dauh haiz dorngh gorn joux aeqv, gungh mueiz laanh zipv nyunc joux Yesu, hunx joux Yesu daic daix banh ndaamv coiv, hanc duqv dorngh daaih gorn joux gunv. Daic nyangh eix nqeiv se daic da'nyeic heic, daic yaac mv zinh daic aqv, se daic yaac mv zinh horn, yaac mv zinh horn, yaac mv zinh daic aqv, se jun guangc an yietv douv goih ningc, zeiz zeiz ndaic ndaic, doix laanh maaih janx bangc gaax joux singx naaic. Naaiv se heuc ai daic da'nyeic heic, juqc guaix da'nyeic heic, juqc guangc an yietv douv goih ningc. Daic zeiz zeiz ndaic ndaic, maiv blongc munc, maiv sangx munc, youh maiv haih duqv win ndaangc lauh. Se gorngv banh maaih janx joux se maiv naaiv doix lui-hungh haiz njoux, haiz maaih, haiz zuqc banh, gungv yaac joux nyangh ga'yaah gungv. Daic nyangh jauv se weic coix, Yiem Lomaa Sou da'gu'ngauv yuonh 17 joux naaiv gorngv, weic soiv aav lanc munc daic, daic nyangc jauv ndaav gunv gui mbaqv munc nyangc ga'jeiv nengc. Ndangc naaic, doix laanh nyunc duqv njoux bux si honx, wuov laanh hanc duqv borngz njuh bangc njaaux Njoux Ziouv Yesu Giduc nengc, hanc duqv sangx fun saengv daic, sangx nyangc jauv, se yiem Yesu Giduc nyangc ga'jiex. Sắp đặt Ziouv Yesu Giduc se maaih naaiv doix gan diuh beiv diuc jauv daaih njoux nqungc ndiev munc nyangc maengc. Yaac maaih naaiv gorn beiv diuc jauv daaih honx nqungc ndiev munc duqv sueih gueix nyangc maengc, duqv sangx nyangc maengc, yaac duqv sangx fun saengv nyangc maengc weic daic nyangc jauv gunv gui banh mbaamc munc nyangc ga'jeiv nengc, banh yaac daic nyangc dinc, yaac daic nyangc jauv gunv banh nyangc maengc, yaac banh mueiz laanh juqc nqeic nqoiv zoux nengc deix deix ndaaih ndaaih maaih naaiv manv beic. Nangc naaiv Ziouv Nqungc Hungh zangx banh nanc daav jiez i honx Njoux Ziouv Yesu daaih ndaix honx banh beic. Yiem naaiv yiem Ging-Sou naaiv gorngv weic aav lanc munc lorngc soiv se juv daic nyangc jaav gunv mueiz laanh, se Ziouv Yesu Giduc aav lanc munc ai nyangv ndaic luv duqv teng, duqv teng hlaiv njang, sungx weic mueiz laanh munc duqv sipv Ziouv Nqungc Hungh nyangc njoux box, hanc duqv gorn naanc horpc nyouh, yaac duqv kaux aav lanc munc se Ziouv Giduc yaac zeiv zaangh duqv gunv. Yiem naaiv Ging-Sou yaac gorngv mbuo banh weic Ziouv Yesu Giduc nyangc sangx nyangc maengc banh njang haiz duqv dauh dauh yaac Ziouv Yesu Giduc nyangc ga'njaav, wuov laanh njang duqv sangx nyangc maengc, yaac duqv Ziouv gunv sanx, yaac duqv sueih gueix nyangc maengc. Banh mangc yaac da'faam joux, Lomaa Sou yaac da'faam yuonh 23 joux Ging-Sou naaiv gorngv, sungx weic mueiz laanh munc lorngc soiv nqeic nqoiv zoux nyangc nquangc aengx nengc gox. Weic mueiz laanh munc lorngc soiv nqeic nqoiv zoux Nqungc Hungh nyangc nquangc aengx nengc gox. Maiv yaac nipc datv joux, maiv sangx eix zoux nyangc waac nzaaux. Weic aav laanh munc lorngc soiv njang, soiv nyangc jauv gunv nqungc ndiev munc. Lomaa Sou da'nqu yuonh 23 joux naaiv gorngv weic soiv nyangc gomh boux zinh honx munc juqc daic, daic nyangc jauv yaac gunv gui munc nengc. Yaac La'yaangh Sou 20 nengc 24 nengc 15 joux naaiv gorngv, daic nyangc da'nyeic fanh se juqc guangc yietc douh koiv nengc, guangc yietc douh koiv daic nyangc da'nyeic fanh. Banh mangc yaac La'yaangh Sou 20 yuonh yaac 14 joux nengc taux 15 joux Ging-Sou ndangc naaiv gorngv, daic nyangc gornx yaac boux juqc biamv njaah douh koiv nengc. Naaiv ndamv douh koiv se juqc daic nyangc da'nyeic haic. Nangc doix dauh maaih naaiv mbuo jaax anx sangv maengc daan, wuov dauh se juqc biamv njaah douh koiv nengc. Yiem naaiv Ging-Sou mbuo gorngv dauh dauh maaih naaiv mbuo yaac sangv maengc daan se maaih janx zipv nyunv Ziouv Yesu se maaih naaiv mbuo yaac sangv maengc daan, wuov dauh se juqc biamv njaah douh koiv nengc, juqc daic yaac waac deix deix ndaaih ndaaih. Yiem naaiv nqungc ndiev banh janx, banh maaih janx joux nyangc dorn saav, se gorngv banh maaih bangc gauv joux nyangc dorn saav, banh se juqc njaah douh koiv nengc. Yiem naaiv banh gorngv gauv Ziouv Nqungc Hungh honx Ziouv Yesu, paaiv Ziouv Yesu daaih gornx banh ndaix si box honx banh naaic sangv nyangc maengc. Yiem Yo^han Sou da'yietv yuonv da'seix joux gorngv, yiem joux nyangc ga'njaav se naaiv sangv nyangc maengc, youc sangv nyangc maengc, youc nquangx honx mbaamh munc. Yiem Ziouv Yesu Giduc ga'njaav se naaiv sangv nyangc maengc, sangv nyangc maengc, gornx sangv, gornx nquangx nyangc maengc honx mbaamh munc. Doix dauh beiz mbi janx bangc lorh, janx bangc gauv njoux Ziouv Yesu, wuov dauh hanc duqv sangv nyangc maengc, gornx za'gueix nyangc maengc. Yiem Yo^han Sou da'faam yuonv 15 joux naaiv gorngv, Ziouv Nqungc Hungh dongh naaiv dangx nqungc ndiev munc, sangv jorn naaiv nyangc a'dauh dorn ndortv kuonx banh. Doix dauh janx bangc kaux naanc wuov dauh dorn njang duqv sangv nyangc maengc, gornx za'gueix nyangc maengc, wuov ndamv njang maiv duqv mietc. Ziouv Yesu, Ziouv Nqungc Hungh dangh laaix luv njorngh ndaaih zangx nqungc ndiev munc, luv njorngh ndaaih zangx banh, youh honx Ziouv Yesu daaih taux naaiv mbaamh gaanv niv deix. Dauh dauh janx zipv Ziouv Yesu eix joux yaac bun nyangc maengc, mbi mungv eix joux nyangc waac njaaux ai, wuov dauh njang naaic duqv za'gueix nyangc maengc, wuov dauh hanc maiv juqv mietc, maiv juqv guaix, maiv juqv daic gunv. Yiem naaiv mbaamh gaanv niv deix maaih naaiv manv haiz njoux duqv bun nyangc maengc. Weic zuqc yiem naaiv mbaamh gaanv niv deix maaih hanc janx, se gorngv maaih janx maaih youh maiv haih tiuv duqv mblatv joux nyangc maengc ngaanc, youh banh youh maiv haih tiuv duqv mblatv daic nyangc jauv. Se gorngv maaih naaiv Ziouv Yesu eix joux yaac bun nyangc maengc ga'njaav. gungh yamv Ziouv Yesu oix zoux yangh ba'nyangh maengh ga'nqiev. Janx sipv Ziouv Yesu oix zoux yangh ba'nyangh maengh ga'nqiev. Mbienv naaiv zoux gunv ba'nyangh maengh, banh yangh naaic saangv nyangh maengh gungv. Ging-Sou gorngv yamv Yo^han Sou da'10 yuoqv 10 gorngv, ndoh saa daic se nangv dai gorn jorx, gorn dai, gorn mietc gungv. Ndangc naaic yaac daaih se hunc ba'gi yongh duqv saangv, youc duqv saangv nyangh maengh, duqv guei saangv nyangh maengh. Zoux ndoh saa naaiv se gorngv taux maanc nyangc jauv, maanc nyangc jauv daic se gungv dai gorn gopc, gorn dai, dai mietc gungv. Ndangc naaic Ziouv Yesu daaih se si hunc banh naaic saangv nyangh maengh, gorn da'guei nyangh maengh, banh duqv saangv nyangh maengh se Ziouv Yesu hnangv duqv hunc banh duqv saangv gungv. Setv latc Ziouv Yesu maaih naaiv daaih dauh haiz hunc banh duqv saangv. Yiem Hipv^lu Sou da'2 yuoqv 14, 15 joux nangv gorngv weic ndangc naaic nyouc norm mueiz laanc oix zuqc beic duqv taux naaiv diuh jauv nyangc eix nqeiv. Banh mueiz laanc janx Yesu nyangv munc yiem naaiv Ging-Sou ga'jaav eu janx Yesu nyangv munc oix zuqc beic taux naaiv hnaangx jauv fai naaiv hnaangx nqeiv. Yiem Hipv^lu Sou da'2 yuoqv 14 Ging-Sou naaic gorngv ndangc naaiv, 14 wuov joux naaic gorngv, nanc eu, nanc heuc dorn saqv wuov ndamv si naaic aac, naaic aav naaic saam nyangc munc. Ziouv Yesu lauh gan saangv mbaamh munc, naaic aav naaic saam dih nangh. Nangh naaic Ziouv Yesu daaih ningc se haiz mietc njuh naaic laengz funx munc juqc daic wuov dauh se maan hungh, youc bung nqoi saangc seix, saangc seix juqc ai nauv gormx njaaux haiz daic nyangc munc. Ziouv Yesu daaih se bung nqoi banh, hunc banh tiuv mbatc maanc nyangc buh, youc hunc banh haiz daic nyangc munc. Ziouv Yesu daaih se bung nqoi hunc banh, se doix dauh janx zipv nyunv Ziouv Yesu wuov dauh hnangv duqv zoux bung nqoi banh. Ziouv Yesu nanv duqv, Ziouv Yesu nanv ai duqv kangv guei dai nyangc jauv, hnangv zuqc morc, hnangv duqv siang wuov ndaangc, hnangv fin-saeng muh nqungh dorngc gox, hunc banh janx zipv nyunv Ziouv Yesu daic nyangc jauv, Ziouv Yesu mbapv hingc njuh yaac Ziouv Yesu nyangv taux ndiev joux. Dauh dauh janx, dauh dauh zipv nyunv Ziouv Yesu wuov dauh hnangv duqv naaiv saangv nyangc maengc, gorn da'gueix nyangc maengc gungv. Yiem Lomaa Sou da'5, da'4 yuonv 12, 15 joux naaiv gorngv, Ziouv Yesu juv nopv juv yaauc gaaux hunc soiv nyangc, hunc soiv nyangc munc. Njoh naaiv hnangv saangc fin-saeng daic, hunc banh duqv baengh orn, hunc banh duqv baengh orn. Ziouv Yesu gan juv ai nyangv saeng-laengc, nanv daic ningc gaaux hunc soiv munc juv daic ningc ndeic glaaux soiv ndaam, njoh naaiv hnangv fin-saeng daic hunc banh duqv baengh orn. Yiem Lomaa Sou da'5 yuonv da'1 joux naaiv gorngv, weic ndongc naaiv banh duqv baengh orn se weic banh janx, banh duqv horpc nyouh gorn Ziouv Nqungh Hungh, weic Ziouv Yesu Giduc ba'nyangc njoux zoux. Weic Ziouv Yesu ba'nyangc njoux zoux, ba'nyangc duqv horpc nyouh gorn Ziouv Nqungh Hungh. Nangh naaiv Ziouv Yesu nyei naaiv baamh gaax nitv deix daic, daiv banh ndaamv soiv, daic daiv banh ndaamv soiv deix, naaiv nqungh gamh ndiev, maaih naaiv manv, maaih naaiv doix dauh haiz dangh banh tiuv duqv doix. Naaiv hnoi banh nyangc ziangh hoc njuh mba'naaiv nqox, glorx banh mueiz dauh bung janx njaa naaiv daic mbae. P.O. Box 28, Muangh, Chiang Mai, 50000, Thailand.